Intend to balance Sapphire Perfumes, Wole, was also meant to be there, but he said he was also scared for his life. Because the way and manner that the gentleman died is still a mystery and suspicious. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, you just dey dengue post for YouTube, you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell, so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for you. So today we wan talk about Ned Nwoko and Regina Daniels. The story be say Ned Nwoko, e don cry come out. Even last 3 months, e first still cry come out. E say people dey try to kpeme am, that dem dey pursue am. E come still come out again a few days ago for here again, say the same thing e don still dey happen, say im own life e no dey safe again. Make people come, make dem come help am, make people help am as e community people, wetin im do dem wey be say dem dey pursue am for im life. So Ned Nwoko now, e dey sleep with one eye open. Ned Nwoko come invite all journalists, all television people. The television people wey e dey there, wey e invite, dem no fit count am. Una go even see the video at the end of my talk. For people wey no know how this story take start, Ned Nwoko na Prince Ned Nwoko, wey e come from Idumuje village for Asaba, Delta State area for that side. According to when the community people carry am come out for social media, say Ned Nwoko mama na princess, and when Ned Nwoko dey grow dey come, dem come look am say na pikin wey be say e get sense well well, e know book well well. Na dem come say dem wan gather money make dem take send am go abroad, make e go study. So all the community, dem come gather money, dem come take send am go abroad make e go study. And really, when e reach there, e study well well. E study as dem dey study. As e come come back, dem come dey happy. E come tell dem say na wetin e learn for obodo oyibo wey e go, na e carry come this their community. So e wan develop their community, make dem give am land. Dem come give am many acres of land, make e take do wetin say e wan do. At the end, according to the community people, dem say dem no see pele mommy for inside. E no tey again, e come come back, e say make dem give am another plot of land again. Dem come say dem no go give am again, because when dem first give am, e play dem wayo, so dem no go give am any land. Na there katakata come come o. E come be say dem say e bring e boys come, na so e dey threaten dem. Some widow say e carry their land, some say e do this, some say e do that. So the matter come dey ground o. Dem say e come begin dey carry people land. Say e come bring boys come o. The people wey be say e come dey begin dey bring paper come, na so dem sign contract, na so this, na so that. Dem say as e dey carry people property, the young boys wey be say dem bold enough to ask am say, "No, wetin you dey do so? E no good." E say e come put dem for kirikiri. So dem dey kirikiri since then. Dem say some dey Abuja, some dey Oko, some dey different different kirikiri na dem dey. And when e still take come back home, e come begin dey marry young ladies. E dey catch dem as fresh apple. Na there e come waka waka waka, e come go jam one Nollywood actress wey be Regina. E come marry Regina. So dem dey house together. Regina don born one fine pikin for am. So inside 3 months ago, Ned Nwoko come cry come out. E say e life dey for risk o, that dem wan kpeme e life o. Because according to Ned Nwoko, e say those people wey dey for Abuja, wey dem say e carry for Idumuje village go put for Abuja for Kirikiri, e say one person come out. I go put the link of this full video. I don first do am before. So the people wey come dey inside Kirikiri for Abuja for there, e say dem dey plan to wan kpeme im own life. E say how e take know be say e get one person wey be say e still dey inside the same Kirikiri with those boys wey he put for there. So that one come come out. Na that one na him come call him wife Regina, say he know Regina because Regina na brand ambassador to him church member. So and he hear say Regina marry Ned Nwoko. So for that reason, he wan give am the secret say dem wan try to kpeme Ned Nwoko o, because those Idumoji boys wey dey for Kirikiri for Abuja, dem don plan how dem wan take kpeme am. Na im make him dey reveal this secret. So na Regina come run come go tell Papa Yoyo say, see wetin dey happen, see message wey he receive. I know say some people go talk say, "Wetin concern you? Wetin concern you and Regina? E concern you?" I know say e no concern me o, but make una remember say if dem dey roast bird, fowl eye e no dey good for head o. And wetin make me still dey chook my mouth dey put for this particular one wey me dey talk so, I see Regina for dream. E come meet me, e with Ned. E carry pikin, e give me, say make I hold am o. E dey come, e wan go do something for inside house. I no know wetin say e wan go do. Ned dey shout for am for the dream. Now I come help am hold the pikin. As she finish arrange wetin she dey arrange, she come meet me. Now I carry her pikin, now I give her back. I just dey give her the pikin immediately. Now I wake up. As I come wake up, I come say, wetin concern Agbero with overload? Wetin concern me concern Regina? I know why I dey talk this thing o. Who no wan hold fight, e go fear hold quarrel. Una pass this message to Mama Regina. Me, I just talk my own because of this dream. Na make me even dey chook my mouth put for this matter now. If not, Regina matter sef, e don tire me. I just dey talk this one based on wetin I see. I no know whether una understand me. So make people no come dey talk say, "You dey find their friendship. Na make you dey talk all this one." I no just dey find their friendship at all. I no get wetin I wan use their friendship take do. But I just dey talk, and I no still dey talk am because of say na social media. I dey talk am based of wetin me see. If you guys can watch the video wey I first do before, of which I say I go put the link for here. I first talk am say this land matter, Ned Nwoko wan try to drag Regina put for inside, and na im don dey happen now. Dem say wetin papa sit down dey see, small pikin go climb iroko tree, e no dey see am. I first talk am for my last video, and see am now, e don dey happen. The video wey una go watch later, una go see Regina sit down for the place wey dem dey talk the matter of this land matter for Idumoju. Ned Nwoko never marry Regina when e don dey follow the community dey drag land matter. Well, I no know why he come still dey drag Regina dey put for inside. No be only Regina be the wife wey he marry o. Every time now, people dey talk say Regina dey lean, dey lean, dey lean. Wetin dey make am dey lean now? Nobody don know. Say land matter na my case. Person wey be say e get eye for back, na im dey fit drag land matter, especially community land matter. Regina sit down bebebe for there. I no vex o. I know say people go come talk say, "Wetin concern you?" E concern me o, because Regina matter, e don tey wey we don dey chook our mouth dey put dey. For me, wetin me see for my own mind, I feel say Regina too young to follow community dey drag land matter. Na Regina name now, na im dey ring for inside. Na all this one dey make Regina dey lean, when dem say e dey lean, dey lean. Mama Regina, talk to your pikin, talk to your in-law, make e remove Regina comot for inside this land matter. Already e strong on e own, e face alone na ojuju. E go fit follow dem drag. Make dem no put Regina for inside this matter. I know say na e husband, e don born for am, but no be only Regina e marry, eh? E get other wife wey be say dem still dey enjoy the money. Na my opinion na me dey talk for here, because the way Ned Nwoko dey drag Regina put for this their community land matter, no be small pikin matter. Because as Regina sit down for there, Regina now, eye on her. I don't know that una understand me. All this one no join wetin go make person lean. Una dey happy say social media dey. E go dey tell una the truth, the bitter truth, truth wey be say their sister, their brother, their relative no go tell them. Social media go come, e go come tell you. Dem dey pick lesson for wetin social media dey talk. You understand? Community land matter, even to follow one person drag land matter, say one on one, e dey hard. E dey hard. How much more community? Then Regina go follow husband sit down say he marry. Mama Regina, talk to your pikin. If Ned Nwoko wan follow e community drag land matter, make e dey go alone, make e no drag Regina put. If at all say dem pass the message to Regina say see, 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 and dem wan kpeme your husband, as Regina drop the message for am, make e end for there, make e no dey drag am put. If e no even call e name, go say na person na e tell am. Make e be say dem go court, dem come say you must bring who tell you before you drag Regina come out. Dem never even go court, dem never even judge matter. Since 3 months or 4 months ago now I hear this matter. Na so Ned Nwoko run come out. Na Regina tell am, na Regina tell am, na Regina. Regina mama, carry your pikin enter house. Na my little advice na be this one so. Talk to your doctor. You see the way that boy wey be say na he go tell Regina say, see the plan wey dem dey plan, the way that guy take kpeme mysteriously, the way dem nyaga nyaga that boy, up till now nobody don know. Carry your pikin enter house or talk to your pikin. Then Regina come run come go tell Papa Yoyo say, see wetin dey happen, see message wey he receive. Na Papa Yoyo come talk say na truth na he dey talk so, na he first run, he come go report. Meanwhile, those boys dem wey dey for inside the Kirikiri, e get one man wey still come from Idumoji village. The man na many filling station na he get for that area. The man, he hand still owe money too. He say na the man na him dey try to bail those boys for inside Kirikiri. As far say na him dey try to bail them and they come dey plan this kind thing, na him be say the man go know say dem dey plan this kind thing. And since all those ones don already dey inside Kirikiri, he no go fit hold them. Na the one wey he dey see for outside, na him go fit hold. Na him come kpake this man. He say na this man na him dey send them, so na him wan kpeme am. Na so him and this man dem come begin dey drag, dey drag, dey drag, dey drag. Dem come dey drag the matter. Even AK people come invite this man. Dem come ask this man question say, wetin be the yawa na? The man come say no know one, no two o. He know say these people dey innocent and dem come from him village and dem need help. Na make him dey try make him bail them. Say the one dem wan kpeme Ned Nwoko for inside, he say he no know one, he no know two. Ned Nwoko come dey fear, he no know where dem wan pass come. So he come say make that man wey get filling station, make he come give undertaking say anything happen to am, he dey for the man hand. So na so that matter come still dey for ground o. Few days ago for here, na Ned Nwoko run o. He call all the journalists, he call all the social media people. If you see the microphone wey e dey there, una go see the video very very soon. The video dey here. Na he begin dey tell them say, see wetin happen o, that in life he dey talk am now say they wan try to kpeme him. That boy, that guy wey come out for Kirikiri that time, wey he tell Regina say these people dey plan to kpeme your husband, that the guy, he don let go, the guy don kpanya, the guy don kpeme. That who come kpeme the guy now, na him be the problem, because he no know wetin he wan do o. Because even the guy family, fear no let them come out come talk, because they say their brother wey come out come talk, they don kpeme am. That even the message wey their brother leave, fear no let them come out. If their brother fit kpeme like this, the person fit still come for them. So they no go release any information to anybody. And according to Ned Nwoko, he say as everybody dey fear to come out, nobody wan be witness again. Na make him cry come out now, make people come help am. My people, una watch the video. Company director, the owner of that company is a guy called Wale. This company is a very big company. They call Sapphire. Sapphire are perfume makers. You probably know about that. This guy happens to be one of the brand ambassadors for Sapphire, the perfume company. So I asked to speak with the man who brought him to God. And I spoke with him, and he told me he got it. This was sent to him by a gentleman who was in prison at the time. And so, he It began to make sense. Of course, when I read it, I knew some characters mentioned in the lesson. But this is a very serious matter. I mean, when somebody's life is at stake, it's more important than anything else. So the first thing I did was to report to the CP, report to the IG, and report to the DSS. They took up the matter. They went to prison. They interviewed the two people who were conspiring to kill. They also invited the gentleman who was named there as a financier. Later on, of course, if you read through there, they just describe him as the owner of the filling stations. Of course, in my place, there's only one owner of filling stations. But when the guy who overheard the discussions came out of prison, I also met with him. He gave further statements to the police and the DSS. But beyond that, he also began to express fear that those who were threatening him for leading the motion to kill him. The police tried to encourage him to make statements, which he did. Outside this, he made further statements to DSS, to CP's office, and to the IG's office. Part of the statement he made also was that he was receiving threats for leaking this information. For me, I wouldn't have called this press conference, but for two reasons. One, and perhaps even more important, is that the person mentioned in the documents and the statements, the owner of Rainoil, began to say that I concocted the story. I have no reason to make up such a story. So I wanted to deal with the issue of credibility. I have no reason to make up a story about somebody who is in prison. But secondly, and much more importantly, is that the guy who informed us on this plot, just as he feared for his life, he died 3 weeks ago. He died 3 weeks ago, so much so that even the mother and siblings have refused now to be. They are going to be at this press conference. The gentleman at Sapphire Perfumes was also meant to be there, but he said he was also scared for his life. Because the way and manner that the gentleman died is still a mystery and suspicious. We just felt at some point that having gone to the police would have been enough. At least once they were told that the plan has leaked, that might encourage them to abort whatever you wanted to do, but it didn't seem to have worked. So I just thought that I should talk to you about this, and of course we can talk about the country or other issues that you might want to talk about. I know one or two of you want to talk about Palace Club reforms and all that. You read about it. First, investigations are ongoing on the plot to assassinate and on the death of this young man. His name is Osi Osi. So my people, I think una don hear for una sef. Wetin una think concerning this whole matter? This Idumoju matter for ground, E no gree finish o. E go finish, e go finish. Now we dey. And the matter now, e don dey wide, dey wide, dey wide. So I no know wetin una really think o, because the Idumodu people on the other hand, dem dey shout o, dem say make Buhari come help dem. Say Ned Nwoko dey bend their hand for back, dey carry their property, their land o. And Ned Nwoko dey cry for the other hand, say dem dey pursue am o. We no know which one we go believe for this matter now. This matter now, wetin be your opinion? Please drop your comment down there. Your comment is very, very important. Thank you so much for watching. Please share this video, and those people that have been supporting this channel in one way or the other, God Almighty will send someone to support you in anything that you do in your life. If you have not subscribed, please use this opportunity to hit the subscribe button, click on the notification bell, so you will know anytime we put video for here. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.